Čus, vítám vás videomanu mého dalšího videjka. Dneska je tu so mnou Čau lidi. Mazí povedať svoje jméno, ale však to nevadí. A už někdo neskapel. Jsme zase pri Skywars. Tak, to potřebujeme. Máš perlu? Nemám. To pryč. Perly jsou zdravé. To je zdravé, perly jsou najzdravšie. Tak, dobré, no, vyskúšame. A ty máš perlu? Ne, nemám. Lebo ja som zdravý, tak ja nepotrebujem lieky. Takže tak. Monzo, kde si? Ani sme sa nepozreli, že koľko sme od seba na to prdele. No vyskúšame sa pozrieť, lebo Monzo nám pripoje do tejto hry ako posledný. Monzo, čo máš na sebe? Jsem full dia, kromě botek a helmy. Tak ja ťa vidím! Skákej. Jo, tamhle, ty máš dia, helmu, jinak jsi celý iron. Hej. Tak ideme k tomu, hej, som to ja. Pojďme k tomu medzi nami. Tak jo. Vieš to vyskúšať, ideme ho poraziť. Sparta! Ja som bombardovaný vajíčkami. Som bombardovaný. Som pod palbou. Držím sa. Jsi mrtvej? Ne, Nejseš. držím sa v prúde. To je ten vedle tebe, bacha, už se hází. Vidím. Chyť se. Choď k němu ty. Ahoj, bacha má luk. Ja sa musím niekde zastavať. Ne, on po mne zase pálí. Som bombardovaný. Pomôž mi. Já se Bež k snažím, němu. já k němu nedohodím. Ale hento, choď k tomu medzi nami, ktorý bol. Už po tobě jde. Už som zkapal. Tak dáme Manchester, dokedy začneme. Takže zatím čus. Dobre, sme naspäť a hráme ďalšiu mapku. Pekne na hovno veci. Jo, no. Jaký Ale ty máš veci? aspoň mám diameč. Ja som striedavo. Ja mám Já skáču. Ale ten má Ender. No a ja ho vidím. Vidíš mě? Nie. Skáčeš? Jo. Čo máš na sebe? Jenom kožený boty a železnou helmu. Vidím ťa! Jo, já tebe taky. Tak ideme tam, k tým dvom. Jo, ten jeden už ten jeden je uprostřed, měl Ender. OK, tak ideme aj k tomu ďalšiemu. Jo, ten blíž k tobě tam je, ten vedle už tam není. Je tam, ten vedľa mňa tam je. No, ale ten vedle mě už ne. Zel. Krima, hej. Už tam taky není, se mi zdá, nebo je dole. Bacha, nikdo netrefí. Bacha, z druhé strany, dělej. On je dole. Jo, ale dole, bacha. Mladíš ho. Ne, neměl jsem za něm líst. Dej mu tam lávu. Nalij mu tam lávu. Hej. Jo, dobře, malou lávu. Mne ten rebrík nejde vykopať. Hele, bacha. Má lávu. Ja vidím. Au! To kto ma dal dole? Škoda. Ela Lara. OK, tak dáme zase Manchester, takže zatím čus. Tak sorry, že som nezapal nahrávanie, až teraz mi to doplo po chvíľky hrania. A ináč Brnko má takéto, pozrite, ak sme sexy. No Ečko, no však mačkáme Ečko, dobre. Tak. Sme v Netherie s Monsom. Dneska sa môžete... No,
presne 17.5. sa môžete tešiť na ďalšie videjko, ešte večer jedno bude. Toto bude asi tak, neviem. Toto bude na YouTube asi o 2:30, tak nejako si myslím, možno bude 2:30, možno viac. Neviem, ja vám. No a ešte večer by malo byť tiež jedno a uvidíme. Tak, niekto ma furt otravuje na Skype. A niekto išiel do stredu, tak ja idem k nemu na Island a idem za ním ho vyzabíjať do stredu. Aha, čakaj, však ho mohla sa dostreliť. Ne, on už je tam, bríti. Tak. A vraj, tak ja pôjdem za ním a tam ho celého zabíjam. Oh, shit! Som pod palbou. Dobre, už som vonku. Počkejte, čo máš za výstroj? Obyčajno iron topánky, dia legíny, iron chestplate a dia helmičku. A tak sorry, to jsem tě trefil já, no. Čo? Ty si vedľa mňa? Tady jsem, vidíš mě? Skoč? Aha, vidím ťa. Vidíš mě? Hej. Teď jsem to nestřílel já. To je nějaký maser. Kubu ten má ráno jak svině teda. Silný. Neuvěřit. Dobre, som tu. Dobre, už som na jeho Islande. Dobře, už koukni se, jestli nemá tu truhlu, jak je ta láva. On už vybral. Co to je? Jo, dobré, to bylo jen tohle. Idem ho za ním vyzabíjať. Sporto! Ne, niekto mi volá! Děláš si kozy. Hej. Ježiši Kriste! Sorry, tam bude niekto, že napíšem, že niekto mi volá. No kamož mi volá, lepšie povedať, alebo nevedia, že nahrávam. Jeden chcel nahrávať so mnou, ale ten si zapínal komp, tak si dneska asi nebudem nahrávať už, ale ten je hrozný. Som pod palbou, niekto ma sádzuje vajíčkami. Ty jsi uprostředka? Dá. Hej, ty jsi uprostředka? Hej. Ty ho trefil? Hej. Ja! To sú hrozný. Monco, kde si? Ty jsi uprostředka? Hej. Hej, ty jsi uprostředka? Áno. Jo, tak to jsou trefil ty? Víš, jak se teď trefil? Áno, viem. On má enchant veci! Skapal som. Dobre, tak to by bol koniec tohoto videjka. Už som video mám 20 a... Tak já jdu taky. Tak zatím čus.